Gyda chi ni weddio. Diolch yn i ti o ddew. Unwaith eto am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di yn gweddio bydde di yn trigarhau wrth i ni ac i ddod lawr ein plith. Tywallt y lan ysbrydar am tyrdu'n plith i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso ein noson o Garolau. Gyn ni ddechrau'n hoedfa drwy ganu Carol Rhif 21. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n diw ac yna'r gytgan rhwng glod i'r ma bychan a'r luniau Mair Wiwlan a'r linell yma'n arbennig daeth diwdod mewn baban i'r byd. Mae hwnna'n gosod yr stori yma ar wahân i bob stori arall. Nid stori ohoni ond hanes ac am hanes fod y diwdod wedi dod mewn baban i'r byd. Felly, gyn ni sefyll i ganu Carol Rhif 21. Amen.
dyna chi her, reit ar y dechrau, ei ras o derbyniwn. Ac am wlad i ni yma yng Nghymru. Am wlad a dderbyniodd gras Iesu Grist am ganrifoedd. Ond y ganrif ddiwetha wedi gwneud i gorau glas i wrthod y gras ac i wrthod yr efengil ac i droi cefn yn llwyr ar Dduw. Ond dyna'r her wedi bod a dal i fod ac fe fydd. Ei ras o derbyniwn, ei heiddiant Crist, yr hyn oll a wnaeth mwyn i ni cael bywyd trygwyddol. Ei heiddiant cyhoeddwn a throsto ef gweithiwn i gyd. Wel, gydwch ni ganu carol arall, rhif 20, gyda ni aros ar ein heistedd i ganu hon, o dawel ddinas Bethlem o dan y ser diri. Carol rhif 20, ond yn aros i eistedd i ganu hon. Yr ail bennill yna, a chwilio wnaant am faban bach sy'n dod yn geidwad dyn, yn obaith byw i ddynol rhyw y bugail da ei hun. Tybed faint o bobl heno sydd yn chwilio am yr arglwydd Iesu Grist. Falle ddim llawer fydd yn cydnabod hynny, does dim arwyddion fod na lawer yn chwilio am yr arglwydd Iesu Grist. Ond falle bod fath faich yn y galon, bod na'r wacter, beth yw pwrpas bywyd, ac efallai bod na fwy na beth i ni'n tybio yn gweld yr angen yma ac yn chwilio am rhywbeth. Mae'n sicr mae'r byd yn chwilio am rhywbeth, ond dim clem am beth yn chwilio, a does dim atebion. Does dim un ateb yn y byd. Gall ddim ateb fod yn y byd. Mae'n amhosibl bod na atebion i anghenion dyn, achos mae'r Beibl yn dysgu ni i lenwi'r gwacter yna, yr arglwydd Iesu Grist yn unig, gan ei fod yn Dduw.
ac wedi dod i'n plith. Ac felly, oedd yn anhygol pan oedd yn cael ei eni a chwilio wnant am faban bach sy'n dod yn geidwad dyn. Wel, yn gweddi yw y bydd na rai yn dechrau chwilio ac yn sylweddoli am bwy maen nhw'n chwilio. Wel, gen i ganu carol arall. Rhif 6. Clywch lir nef yn seinio'n un henffych eni ceidwad un. Rhif 6, gen i sefyll i ganu hon. Mae gen i aros ar ein heistedd i ganu'r carol nesaf. Rhif 32, wele cawsom y Meseia, cyfaill, gwerthfawroca erioed, darfu Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Bwysig i ni i gofio un o'r ffeithiau anhygol yn yr ysgrythyr. Ac pan i chi'n meddwl am grefyddau ac athroniaethau sydd ar draws y byd, gymaint o syniadau, gymaint o grefyddau, gymaint o bobl yn ceisio rhyw atebion, ac eto, does dim byd fel y Beibl.
Does dim un llyfr yn debyg i'r Beibl. Does dim un crefydd yn debyg i'r Beibl. Does dim proffwydolaethau i ddechrau. Allwn ni fy mlaen am lot o bethau gan bod y bennill yma'n sôn amdano. Proffwydolaethau yn yr Hen Testament. Hynny yw, yn ffaith hanesyddol, fod y geiriau wedi cael ei ysgrifennu cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd cyn i'r Iesu cael ei eni. Ac yna, i'r proffwyd i ddweud yn union amdano, i ddweud ble fydde fe'n dod, be fydde'n cael ei enwi, sut un fydde fe, sut fywyd fydde ganddo, sut enedigedd, sut athrawiaeth, sut farwolaeth. Dyna chi fanylder, mae yna gannoedd. Ac mae'r ystadegau sydd yn sôn am hyn i un dyn fod yn gwireddu pob un o'r proffwydolaethau yma, cannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad, mae'r rhif yn mor fawr, does dim enw iddo fe. Mae'r rhif yn anferthol. Dyw e ddim yn bosib iddo fe fod yn ddim byd ond yn wir. Does dim un llyfr, does dim un crefydd, does dim un achlysur yn hanes y byd, lle mae yna gymaint o broffwydolaethau am un dyn yn dod i'r byd ac yn cael ei gyflawni, ac yn ffaith hanesyddol. Mae e'n wirthio. Ac ar sail hynny, allech chi ddweud, ar sail hynny'n unig, eb sôn am yr holl bethau eraill, ar sail hynny, mae'n amser i ni ddeffro a gwrando. Beth yw'r neges yma felly sydd gan Iesu Grist? Yr un gwirthiol yma, yr un a ddawwyd blynyddoedd cyn iddo ddod. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawrogi'r erioed, darfu Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol rhyw. Felly mae'r neges o pam y dath mor bwysig i ni wrando heno. Wel, gadewch i ni ganu'r carol yma, rhif 32, gwn i aros ar ein heistedd. Un o'r rhesymau siwr o fod, nad oes na wir werthfawrogiad o'r Nadolig Beiblaidd, yw'r rheswm dyw pobl ddim yn gweld bod ganddyn nhw broblem. Siwr o fod yna'r prif reswm, maen nhw'n ddall, dyn nhw'n gweld i pechod, does dim fath beth yn yr oes fodern a phechod, mae bron popeth yn iawn. Popeth yn dderbyniol yn yr oes yma. Ac eto i gyd,
nes ein bod ni'n gweld ein pechod, fyddwn ni ddim yn gweld gwir neges yn Nadolig, achos fe ddath Iesu Grist am bwrpas i ddelio a phechod. Ond y broblem yw, dydy dyn ddim yn gweld i bechod, ac felly gymaint angen yn does na i'r ysbryd glân ddod lawr ac i agor llygaid yr enaid i weld ein pechod, i weld ein hangen. Ac dyma her i chi cyn i ni fynd ymhellach. Os ych chi yn ystyried, efallai dydych chi ddim yn deall. Efallai chi ddim yn gweld rhyfeddod y cyfnod y geni yma a i bwysigrwydd e. Yna, her i chi, beth am i chi weddio, hyd yn oed ar ddechrau'r oedfa hon, y bydd Duw yn dangos i chi eich pechod. Dyna y cam cyntaf. Os na welwch eich pechod, welwch chi ddim byd. Mae rhaid chi weld eich angen. Ac dyna weddi falle dylsech chi, dim falle, yn sicr dylsech chi fod yn gweddio. Gad i mi weld fy mhechod, gad i mi weld fy nghyflwr, gad i mi weld beth sy'n wir amdana, a pam fuodd Iesu Grist orfod dod i'r byd. Achos mae'n dweud yn yr ail bennill, hwn yw'r oen, ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Mewn carol, i ni'n siarad am y groes. Am Galfaria, mae'n rhyfedd yn diwedd. Ond dyna pam, dath Iesu Grist, ac yna mae'n dweud, so mae'n dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiad ni. Mae di talu'n dyled ni, mae di delio gyda'n problem ni. Mae ein pechod yn heiddi cosb. Ac mae Duw yn mynd i gosbi pechod. Mae di addo gwneud. Dyw i berson ddim yn gallu gwneud dim byd ond cosbi pechod. Ond, dyma yw'r efengyl. Mae Iesu Grist wedi dod i dalu'r pris. Fe gymerodd e gosb am ei blant ar y groes. A sut nath e ni trwy ei waed i ni caid bythol heddwch a'r hyddhad. Ond dim ond i'r rhai sy'n dod at y groes. Dyna'r neges yn y Beibl. Dwi ddim i bawb. Dyw'r Beibl ddim yn dweud hynny. Dim nunlle mae'n dweud bod pawb yn mynd i dderbyn y fendydd a'r heddwch a'r hyddhad. Ond mae'n dweud i'r sawl a ddaw at Grist. Ond newch chi ddim ddod at Grist nes bod chi'n gweld eich pechod. Felly dyna her i chi. Mi'n cael bod rhai, dwi'n abod gormod efallai, sydd wedi cael ei magu yma yn gwrando ar yr efengyl. Ac yr her o'ch chi'n rhoi iddyn nhw. Gweddiwch o Dduw dangos i mi fy mhechod, ond dwi'n weddol sicr ni wnaethon nhw weddio'r weddi. Ond nhw'n gormod ofn. Os weddiau'r weddi dangos i mi fy mhechod, beth os neithe? Achos mae hwnna'n mynd i fod yn ysgytwol. Felly her i chi, os chi'n fodlon gweld beth ddaw, gweddiwch dangos mi pam fi oedd rhaid i Iesu Grist dywallt ei waed drosto fi. Wel, cyn i ni ganu carol arall, gadewch i ni gael darlleniad o air Duw, yr efengyl yn ôl Matthew, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew penod 2 ar adnod gyntaf. Ac wedi genir Iesu yn Methlehem, Judea. Yn nyddiau Herod frenin wele doethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Ond pan glybu Herod frenin e fe a gyffrwyd, a holl Jerusalem gydag ef, ac wedi dwy'n ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, e fe a ymofynodd a hwynt pa le y genid Crist. A hwy a ddywedasant wrtho, y Methlem Judea, canis felly yr ysgrifenwyd trwy'r proffwyd. A thithau, Bethlem, tir Juda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Juda. Canis ohono ti y daw tywysog, yr hwn a fi geiliaf ym mhobol Israel. Yna Herod wedi galw y doethion yn ddirgel, a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosasau y seren, ac wedi ei danfon hwy Bethlehem, e fe a ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffwch ef, mynegwch i mi fel y gallwy finnau ddyfod a'i addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin a eithant ac wele y seren a welsant yn y dwyrain a aeth o'i blaen hwy, hyd on i ddaeth hi a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen ychasant a llawenydd mawr dros ben. A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda mair ei fam, a hwy a syrthiasant i lawr, ac a'i haddolasant ef, ac wedi agored ei trysorau, a offrymasant iddo,
anrhegion, aur a thys a myr. A bydde bendith Duw ar ei aur sanctaidd ef. Mae gai a'ch atgoffa chi o'r oedfaon, mae cerdiau yn mlaen y capel os hoffech chi gymryd un i'ch atgoffa pryd mae'r cwrdau. Oedfa bregethu yma, bob sil am hanner awr wedi 3, croeso i chi ymuno â ni. Hefyd, pob oedfa sydd yma yn fyw ar-lein hefyd ac yna i chi'n gallu gweld unrhyw bryd ar ôl hefyd. Fe fydd na oedfa arall debyg i hon, am y tro cyntaf, ni'n gobeithio trefnu un mis Mai, Noson o emynau. Ac felly, fel i ni cael carolau heno, wel, o'n i'n meddwl, pam i ni dim ond yn cael carolau, mae emynau Cymru gyda'r gorau gafodd ei ysgrifennu erioed. Mae yna rhywbeth arbennig am emynau Cymraeg. Ac felly, gewn ni noson, os diw ei mynd, y mis Mai, i ganu emynau ac i esbonio'r rhai ohonyn nhw ac i fyfyrio arnynt. Felly, croeso chi fynd â rhai o'r hyn, os ych chi'n dymuno neu dosbarthu nhw'n ymhlith pobl fydd â diddordeb yn y cyfarfodydd yma. Ar ôl yr oedfa yma, fe fydd na luniaeth drws nesaf, felly croeso chi ddod, mae'n dwymach drws nesaf yn y neuadd, mae'n awres fyna, felly pidwch â oedi gormod fan hyn, dwch drws nesaf i'r neuadd, felly chi ddod trwy drws yma, neu'r blaen a troi i'r dde ac fe gewn ni baned a cacennau fyna, felly plis ymunwch â ni yno. Wel, gadewch i ni nawr ganu Carol Rhif 31. Wel, yn gwawrio ddydd i'w gofio genir seilo gorau swydd, weled ddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddon rhwydd. Carol Rhif 31 gen i sefyll i ganu hon. Unwaith eto, dyna chi bennill
olaf, hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Mae'n efengil eitha, mae'n ddifrifol iawn ond yw e. Sôn am enedigaeth ac ni'n sôn am ladd. Chi'n sôn am baban bach yn dod i'r byd ac chi'n sôn am gwaed yn cael ei dywallt. Dwi'n gwrando llawer ar tra'n cerdded y cwn, dwi'n gwrando ar bregethau gan Dr Martin Lloyd-Jones. Ac mae e'n aml yn sôn am bobl sydd ddim yn hoffi'r efengil yma, sydd yn sôn am waed trwy'r amser. Ac am yr hoelion, ac cosb Duw a barn. A dyw pobl yn licio hwnna, maen nhw eisiau rhyw newydd arall sydd yn llawer rhwyddach ar y glist. Wel, os felly does dim efengil felly yma, does dim efengil felly yn y Beibl. Yr efengil y Beibl yw hyn. Fe ddath i'r byd mwyn mynd i'r lladdfa yn ein lle. Yn lle bod ni'n cael ein cosbi, gymerodd Iesu Grist y gosb. A beth sydd yn anhygoel hefyd, oherwydd bywyd a marwolaeth Crist, bywyd perffaith Crist a'i farwolaeth yn cymryd ein cosb ar y groes. Mae'r tad yn fodlon gyda'r aberth. Mae'r Duw y tad yn dweud, dwi'n fodlon. Mae hwn yn ddigon i roi bywyd tragwyddol i fy mhlant. Roedd e wedi datgan hynny pan atgyfododd Iesu Grist ar y trydydd dydd. A fe ddangoswyd fod y tad yn fodlon. Ac felly dim syndod, sain Hosanna i fab Dafydd. Iesu beinydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Wel, gadewch i ni nawr gan i Carol Rhif 24. Gan i aros ar ein heistedd i gan i hon. Rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf, am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir, i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Dyna chi eiriau. Carol Rhif 24, gen i aros ar ein heistedd i gan i hon.
Gyn i aros ar ein heisedd eto i ganu Carol Rhif 26, sia'r gwynt, wrth fyned heibio'r drws ac yna'r ail bennill. Cwsg am dro, cyn dawr bugeiliaid hyn, a dod i seinio clod wele mae'r doethion sy'n. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe geddigon o fod ar ddihun. Cwsg cyn dawr groes idd ran. I feddwl fod Iesu Grist, i ni ddim yn gwybod beth sy'n o'n blaenau nag un. Does dim un o'n ni'n gwybod beth sy'n o'n blaenau ni fori. Ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i fod o blaenau ni yn ystod yr wythnos mis os fyddwn ni yma a'i pheidio. Ond yr oedd Iesu Grist yn gwybod, yn blentyn bach yr oedd yn gwybod wrth ddod, mae dod i farw ar y groes ydoedd. Ond yna fel plentyn, dychmygwch fel plentyn bach, wrth i fe dyfu fyny, oedd yn gwybod fod y groes o'i flaen. Ac yna ni ar ddegau, ac yna ar ddechrau weinidogaeth, yr oedd yn gwybod fod Herod a'i groes, a'i gleddyf yn barod, a'i gledd ar ei glin. Oedd yn gwybod beth oedd o'i flaen. Oedd yn gwybod mi fydde yna hoelion yn cael ei taro i'w ddwylo ac i'w draed. Bydde yna gwaio ffon yn cael ei wasgu trwy ochr, mi fydde yna goron o ddraen yn cael ei wasgu lawr ar ei ben. Oedd yn gwybod hyn i gyd, tra'n blentyn, tra'n ddyn ifanc. Ond eto gyd fe ddath, yn gwybod o'i wirfodd, fe ddath i wneud hyn, i gymryd ein cosb, mwyn i ni cael bywyd tragwyddol. Wel, ystyriwch y geiriau yma wrth i ni ganu. Carol Rhif 26, gyn i aros ar ein heistedd. Amen.
Gwn ni canol rhif 2 yn nesaf ar gyfer heddiw'r bore, os allwch chi droi at yr bennill olaf. Petai chi yn gweddio o ddiw graston agor llygad fennaid i weled fy angen am gris. Petai chi'n cymryd yr her. Heno, nawr, yn ystod yr oedfa, wrth i chi fynd adre yn gweddio, Duw dangosa i mi yr hyn sydd yn wir amdana i. Dangosa i mi fy mhechod. A pam fi oedd rhaid i Iesu Grist dod i'r byd. Petai chi'n neud hynny, be fyddwch chi'n goffo neu wedyn? Byddai'r rhai crefydd yn dweud, wel, dewch i'r capel bob sil, a rhowch arian i'r tlawd ac yna rhowch arian i'r eglwys, a gnewch hyn a'r llall, a triwch eich gorau, byddwch yn garedig, a byddwch yn neis, a ewch i weithio i ryw elusen yn eich amser sbar, a newch hyn a hyn o berer un dodau, neu gweddiwch sawl gwaith y dydd, neu beth bynnag. Dyna be fydd y mwyafrif yn dweud siŵr o fod. Ond dyw'r Efengil ddim yn dweud hynny, dyw'r Beibl ddim yn dweud hynny. Be mae'r Beibl yn dweud? Pan i chi'n gweld eich pechod, dydych chi ddim yn mynd i gallu gwella. Dyw e ddim yn bosib gwella. A beth mae'n dweud yw, mae rhaid i chi rhedeg at y groes. Am hyn, y bennill olaf, am hyn bechadur brysio fel yr wyt. Pidwch a trio gwella chi hunan. I mofyn am y noddfa fel yr wyt i ti yr agorwyd ffynon a ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Felly dyna'r cyngor yr Efengil. Nid ewch ati i wella'ch hunan, ewch eich triwch gwneud eich hunan yn fwy crefyddol, ond beth i chi fod i wneud? Wel, ewch at yr un sydd yn gallu delio a'ch clwyfau, delio a'ch pechod, ac fe fydd yn eich golchi chi'n lan. Fydd eich maddau chi, ac yn eich gwneud yn blentyn iddo. Nawr wrth gwrs wedyn, fydd y Cristion am fyw bywyd, sanctaidd. Fydd am ddod i'r cwrdde, fydd am ceisio Duw a'i addoli a'i wasanaethu. Ond nid mwyn prynu a chawdwriaeth, ond am ddweud diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr Efengil sanctaidd. Ac felly y cyngor i chi yw, gweddiwch, cymerwch yr her, dangos i mi fy mhechod. Ac yna, pan fydd e'n dangos, os newch chi ofyn yr cwestiwn yna, os newch chi ofyn i Dduw i ddangos eich pechod, go iawn, nid ffwrdd â hi, o fe fydd yn ateb, bydd e'n dangos eich pechod. A'r cyngor wedyn yw, rhithrwch, brysiwch, ewch at Grist, ewch at y groes. Allech chi fynd at y preseb, ond y pwrpas y preseb yw fynd at y groes. Ewch at y groes, ac yno fe gewch chi weld beth nath Iesu Grist i ddelio a'ch pechod. Wel, ni'n mynd i ganu hon, carol rhif 2, a gewn ni sefyll i uwchanu, ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach.
dod â neges byr. Ga eich atgoffa, dwi'n anghofio sôn am hwn hefyd. Noson, noswyl y Nadolig, sef Rhagfyr 24. Fe fydd na oedfa am chwarter wedi 11 o gloch y nos. Ond unwaith eto, ni wedi penderfynu cynnal honno ar-lein yn unig. Felly fydd na recordiad byw yn cael ei rhoi am chwarter wedi 11 fydd ymlaen, yn cael ei osod ymlaen, ac yn gorffen am hanner nos, neu o ddeiti hanner nos, i groesawu'r Nadolig. Yn aml iawn pan eich chi'n gwylio y teledu yn hwyr ar noswyl y Nadolig, i chi'n gweld pob math oedfa, ond fawr yw'r efengil. Dwi wedi trial gwrando dro i dro ac yn chi'n meddwl does dim byd fan hyn. Maen nhw'n canu rhywbeth, maen nhw'n dweud pethau, na dwi'n yn siŵr beth yw'r efengil maen nhw'n sôn amdano. Dyn nhw ddim yn canol, mae'n stori hyfryd, stori'r geni, ond fawr o'r efengil, fawr o'r groes. Ond ein gobeith yw fyddwn ni yn cyfeirio wrth i ni groesawu'r Nadolig, pam dath Iesu Grist, fe ddath ei fynd i'r groes. Felly fydd yr oedfa honno, fydd yna garolau, ac yna neges byr ar y diwedd ac yna carol i groesawu'r Dolig. Felly ar-lein yn unig fydd honno eleni, ond croeswch chi i fynd i'r wefan ac ymuno gyda ni pryd hynny. Wel, cyn i ni gael garol olaf, hoffwn i dweud neges byr, testyn, os chi eisiau testyn o adnod, wel, na i ddefnyddio'r ail adnod o'r ail benod o Matthew, gan ddywedyd, pa le mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Wel, yn draddodiadol yn yr oedfan yma, mae yna rhyw stori geni o ryw ddigwyddiad neu gilydd, yn aml iawn rhyw ddamweiniau sydd wedi digwydd ar wyliau. Wel, dwi'n falch iawn o dweud, gawson ni wyliau eleni, ac ni fiodd na ddamwain. Doeddwn ni ddim yn mynd i roi stori ar hon, ond des i'n agos iddo fe na maes parcio wrth adael yn hwyr iawn yn y nos. Ar ôl teithio dod â'r car mas o'r twll, sylwedd edrychus i'n adrych a weles i'r car tu nôl fi'n agos iawn. A meddyles i bron i ni cael neges noson o garolau. Ar ddiwedd y gwyliau, bod na ddamwain wedi digwydd, ond dwi'n ddiolchgar nes i ddim cyffwrdd y car. Ta beth, dim dyna'r neges, ond y gwyliau yna dwi eisiau sôn amdano. Eithon ni yn ystod y gwyliau haf am wythnos un o nysoedd y Groeg i Ceffalonia. Ac mi roedd yn daith eitha hir. Ac o'n i'n gwybod pryd o'n i fod i gyrraedd. Cyrraedd yn weddol hwyr, ac yna chi'n goffod adio neu beth bynnag dar oriau o'r gwahaniaeth. Ac o'n i wedi gweithio mas nawr pryd fyddwn ni'n cyrraedd o ddeiti. Ac felly, o'n i mor gyffroes o cael mynd a chyrraedd, y gwlad boeth yma, ac bod yn boeth am hanner nos. Dyna beth sy'n cyffroi fi, yw bod chi gallu sefyll allan am hanner nos a ddim goffa gwisgo cot yn yr haf. Ac yn meddwl o brofiad yn y gorffennol, bu'n fydda yna 2 bwyta yn bob man, felly o'n i wedi dweud pido bita dim byd, dim gormod. Bita gormod ar yr awyren, sy'n eisiau ni dalu am pryd o fwyd ar yr awyren, ni'n ni cael bwyd ar ôl cyrraedd. Bydd e'n hyfryd. Bydd yna lefydd i gael. Maen nhw'n bob man. Mae yna bob math o fwyd ym mhob man. Felly eithon ni teithio yn y car i'r maes awyr, aros yn y maes awyr fel i chi'n neud, ac yna mynd ar yr awyren, ac yna hwnna'n tua 3-4 awr. Yna cyrraedd pen draw, ac yna fws yn mynd â ni'n lle o'n i'n meddwl awr oedd e, doedd e ddim yn awr, oedd e'n 2 awr. Ac wrth i ni fynd, o'n i'n teimlo, ni gyd, oedd fi, Helen ac Elliw gyda'n gilydd fyna ar y bws, ac o'n i'n dweud, dwi'n teimlo'n flin dros y bobl sydd aros fan hyn. Maen nhw'n bell iawn o'r môr. Ni reit lan yn y mynyddoedd. O'n i'n sylweddoli beth Ceffalonia fel triongl, bod dyma chi ar y top, a chi'n mynd lawr fyna, neu rhywbeth felly, mae'n uchel. Ac oedd pawb lan fan hyn. Ac o'n i'n dweud, dwi'n teimlo dros dyn nhw. Lle maen nhw'n mynd i fynd i cael bwyd? Sa'n deall y beth. Achos o'n i wedi dweud, dwi eisiau bod yn bwys y traeth. Dwi eisiau gallu cerdded i lan y môr. Ac felly, ymhen 2 awr, gyrraeddon ni, ond oedd hi'n hanner nos. Ac oedd gyrraeddon ni'r man, ac oedd lle o'n i'n aros, o ran i gerdded to, lan i'r stafell, yn bell. O'n i'n ffit erbyn diwedd y gwyliau. Ac yn ar ôl cyrraedd, gofyn i'r dyn, wel, oes na rhywle i fwyta? Na, sa'n credu. Achos sylweddolon ni bod ni hanner ffordd lan y mynydd hefyd.
O'n i bod yn teimlo'n flin dros bawb arall, bod nhw hanner ffordd lan y mynydd. Mi roedden ni hanner ffordd lan y mynydd. Doedd dim tŷ bwyta yn agos, yn sicr ddim ar agor amser y nos. Dim byd tebyg i bob gwyliau arall o'n i wedi bod, o'n nhw ar agor tan 3 o bore. Lle chi wedi cael unrhyw beth o'ch chi moyn sglodion, unrhyw beth. Ond o dim bwyd, ac o'n i'n llwgu, o'n i wedi mynd heb bwyd, yn edrych ymlaen i gael bwyd ar ôl cyrraedd, a dim byd yn digwydd. Gafon ni hufen iâ, dwedodd y dyn yn y lle, fe na i roi ti mewn o hufen iâ i chi, felly gymeron ni hufen iâ. Cyn i ni fynd i'r gwely, gwrddon ni'r dyn yma. A fe ddwedodd y gŵr yma wrthon ni. Fe oholon ni, be sydd yma, achos oedd y mor dywyll, a ni methu gweld dim. A fe ddwedodd, wel, mae lan y môr lawr yr allt, dim yr allt, y mynydd, serth, iawn. Gymerydd i hanner awr i chi gerdded lawr, ac mae rhaid chi cael tacsi nôl. Sneb yn mynd i gerdded nôl lan. Byddwch chi ddim yn gwneud yn y gres, mae'n rhy anodd. Felly mae eisiau tacsi nôl lan. Ond mae'n ambell i di bwyta lawr fyna, wel dod dim, falle un. A fel arfer, mae'n ganoedd ohonyn nhw. Ac yna dod, os ewch i'r dde yn lle mynd lawr y mynydd, os ewch i'r dde, ymhen tua 20 munud, fe ddowch chi at tai bwyta fyna a archfarchnad fach i gallu prynu bwyd. Oce, wel, iawn. Mae'n newn ni yn y bore. Pan dath y bore, benderfynon ni, cysgu mewn achos ni wedi blino, ac yn ar ôl codi a penderfynu, reit, beth am ni fynd i cael rhywbeth i fita? Beth am ni chwilio am rhywbeth? So felly, dechreuwn ni gerdded. Yn gyntaf, benderfynu ni peidio mynd lawr y mynydd at y traeth hanner awr yn bell, felly droion ni'r dde, a fe gerddon ni am 20 munud, ac nawr oedd y gwres, fe 36, 37, 38 gradd, oedd hi'n chwilboeth. O dim boteli dŵr dyn ni, a chi fod i yfed boteli dŵr mas fyna, felly o'n i'n meddwl, oedd eisiau diod yna ni. O'n i wedi blino cerdded, ac o'n i'n meddwl, ydyn ni'n mynd i'r ffordd iawn, dim yn gweld dim byd yma. A deithon ni at fforch yn y lôn. A methu gweld dim byd, welon ni rhyw hen, o lle di cael lawr, yn llogi beiciau neu rhywbeth, oedd wedi cael lawr o dim byd yna, a dim byd lan y lôn, dim byd i weld. A ni'n meddwl, be ni'n neud? A dath y cwpl yma, lan heibio ni, gŵr a gwraig, a fe ofno ni nhw, ydych chi'n gwybod unrhyw le gallwn ni prynu bwyd? Os na tai bwyta, mae ni wedi dweud bod na tai bwyta. O chydig o Saesneg ganddyn nhw, a fe ddwedodd nhw, dim syniad, na, sa'n credu bod dim byd lan fyna, ewch nôl lawr tuag at y traeth, ac fe welwch chi rhywbeth. Felly fe droion ni rownd. Ar y gornel o'r fforch, fe droion ni rownd, a cerdded nôl 20 munud, ac yna lawr y mynydd am 20 munud arall, hanner ffordd lawr y mynydd, a ffeindio ni siop. Ac yn dwedodd wel, mae tua chwarter awr 20 munud arall a chi cyrraedd y gwaelod, ac o'n i'n gwybod bod dim llawer o lefydd fyna, ble mae'r bwyd. O'n i'n chwilio a chwilio a chwilio. O'n i wedi blin y nawr oedd trwy'r 1:00, ac yn hwyrach ar hael tanbaid yng Nghroeg, a ni ddim wedi cael cino, ni ddim wedi cael swper, ond wedi cael fawr i yfed, ac oedd y chwys yn arllwys. Felly nôl â ni'r lle o'n i'n aros, ac roedden nhw'n gallu gwerthu rhywbeth bach i fito, felly gafon ni rhywbeth, a penderfynu mynd nôl mas yn y prynhawn, pan oedd hi'n oerach. Tia 5:00 falle. Fe gerddon ni nôl i'r union rhan fan, i'r fforch ble roedden ni. Ac fe benderfynon ni gario ymlaen tua 10 llath. A fe ddeithon ni ar hyd y tŷ bwyta cyntaf. Eithon ni 10 llath arall, yr ail tŷ bwyta. 10 llath arall, y trydydd tŷ bwyta. Ond na tua 8 tŷ bwyta, un ar ôl y llall, 3 archfarchnad fach, yn gwerthu pob math o fwydydd, roedden ni o fewn 10 cam i'r tŷ bwyta. Ond welon ni mohono fe. A fi o rhaid i ni droi rownd. Ond o'n i mor falch, achos o'n i'n meddwl pob math o bethau. Fe nes i ofyn, pan wnaethon ni trefnu'r gwyliau, fe nes i fi mynd trwy'r un peth bob tro, fi'n dweud, dydw i ddim y math o berson sydd eisiau llefydd na lle maen nhw'n yfed ac yn partio ac maen nhw'n gerddoriaeth, dwi ddim eisiau sŵn, fi eisiau lle pentre bach tawel, jyst llefydd i fita, lle i cael paned o goffi, lan y môr, pwll, dyna gyd dwi eisiau, jyst i ymlacio am wythnos fach, a dyna gyd. Wel, fi'n credu gymerodd i fi yn llythrenol, doedd fawr ddim nynlle. O'n i'n meddwl, wel, doedd dim ar y trath, ond o leia roedd y tai bwyta yma. O'n i mor agos. Gallen ni wedi mynd am yr wythnos gyfan, di penderfynu sa'n mynd lan fyna to. A dim ffeindio dim byd. Oedd yn anhygol. 10 cam arall. Mae hwnna'n digwydd bron bob gwyliau, ni'n dod mor agos i ambell i beth, ond ddim yn ei weld e. Chi'n gwybod beth? Neges yr efengyl.
Pan ni'n meddwl am enni'r Iesu, ystyriwch y ffeithiau yma. Mae'r ein yn ffeithiau hanesyddol i chi. Holodd y doethion gwestiwn, yr testyn i ni wedi gyfeirio ato heno, Matthew 2:2, gan ddywedyd, dyma beth o holo nhw, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Maen nhw'n chwilio am rhywbeth. Mi roedden ni'n chwilio am rhywbeth i fita. Mi roedden nhw'n chwilio am frenin yr Iddewon. Canis, gwelsom ei seren ef yn y dwyrain a deithon ni waddoli ef. Mae hwn yn ffaith hanesyddol. Yr oedd na fath ynion. Ac fe roedden nhw'n chwilio achos nhw'n gwybod mae yna rhywbeth rhyfedd iawn yn digwydd. Roedden nhw'n am wybod ble roedd yr Iesu. Hefyd y bugeiliaid. Ar ôl iddyn nhw glywed y newyddion da gan angel yr arglwydd o ble oedd yr Iesu. Grandewch ar hwn, Lyc 2:15. A bu pan aeth yr angylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd, awn hyd Fethlem. A gwelwn y peth hwn awn neithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. Maen nhw wedi cael neges fod na un yn cael ei eni. Ac am wyrth, allwch chi ddychmygu'r peth, bod nhw'n gweld angylion. A i ni'n byw mewn oes sydd ddim yn credu fod hwnna'n bosib. Mae'n ofnadw yn diwe. Mae'n ofnadw bod ni'n gwadu'r fath bethau. So Dyw am anfon angel, fe allai anfon angel. A fe gafodd yr bugeiliaid yma neges. Felly be wnaethon nhw? Eithon nhw i chwilio. Fe eithon nhw i chwilio hefyd am rhywbeth. Fe eithon nhw chwilio am y baban Iesu. Mae hefyd holodd Herod pa le oedd yr Iesu. Adnod 4 o'r ail benod o Matthew. Adnod 3 a 4. Ond pan glybu Herod frenin, fe a gyffrwyd a holl Jerusalem gydag ef. Mae'n anhygoel. Dim dim ond fe, Jerusalem hefyd. A chwedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, fe a ymofynodd a hwynt pa le y genyd Cris. Maen nhw'n gofyn ble gafodd Iesu Gris ei eni. Maen nhw'n chwilio. Mae Herod yn chwilio ble gafodd Iesu ei eni. Ond beth sydd yn anhygoel, mae'n gofyn i'r arweinwyr crefyddol ble oedd yr Iesu, ac beth sy'n ofnadw, maen nhw'n gwybod. Yr oedd yr arweinwyr yn gwybod, achos adnod 5, a hwy a ddywedasant wrtho, y Methlem Judea, canis felly yr ysgrifennwyd trwy'r proffwyd. Dyna i chi warth arnyn nhw. Roedden nhw eisiau lladd yr Iesu. Ond roedden nhw'n gwybod beth oedd y proffwyd wedi dweud, ble byddai fe'n cael ei eni, maen nhw'n dweud oedd Herod, ac eto dyn nhw ddim yn plygu a dweud mai hwn yw'r Meseia. Mae hwnna'n ond nid yw'n arwydd o arweinwyr crefyddol y byd yn gwrthod y Meseia. Ond mae'r rhain yn gwybod, mae pobl yn chwilio am y Meseia, am y babam. Ydych chi roed wedi meddwl hefyd am yr aelwydydd a'r cytrefi o amgylch y preseb. Y man lle ganwyd yr Iesu. Dwi'n weddol sicr o hyn, os gafodd, ni'n gwybod, gafodd Iesu Gris ei eni yno, yn y preseb, os i fab Dyw cael ei eni yno, peidiwch a dweud wrthai nad oedd ei bresenoldeb yn amlwg o gwmpas, y strydoedd o gwmpas. Pan mae Cymru wedi profi diwygiadau, mae pobl sydd yn cerdded heibio'r capeli'n gwybod mae yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd yn y capel. Mae presenoldeb Dyw yno. Os i Dyw ei hun cael ei eni fel baban, y Meseia, yn sicr, mi fydden nhw hefyd yn ymwybodol o rhywbeth. Roeddent mor agos. Gallai'r rhaid bod yn byw drws nesaf. Ond beth sy'n ofnadwy yw, ni wnaethon nhw geisio yr Iesu. Maen nhw mor bell. Mor agos ac eto mor bell. Meddyliwch y fraint i Herod fod yn frenin pan ganwyd yr Iesu. Mor agos ac eto mor bell mae ei allan am ei waed e. Gai ofyn cwestiwn i chi. Sawl un sydd yma heno neu sydd yn gwrando, neu rhai sydd wedi bod dros y blynyddoedd, falle bod hwn yn fwy berthnasol, hwn sydd falle'n drist. Pan dwi'n meddwl mae'r rhai sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd, sydd ddim ar awydd i fod yma bellach. Mae hwnna'n dragedi. Maen nhw wedi dod mor agos, ond pa mor bell ydyn nhw. I ni'n nabod lot fawr sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd. Mor agos i'r Efengil, mor agos at Grist, ac eto mor bell.
Rhai yma, rhai sy'n gwrando falle, wedi clywed neges yr Efengil sawl gwaith. Falle tro cyntaf i chi, ond dwi'n mynd dim gwahaniaeth os mai dyma tro cyntaf i chi, achos i chi nawr yn agos iawn. Achos mae digon yn y carolau yma i ddweud bod chi wedi dod yn agos iawn at glywed yr Efengil. Yr Efengil bod Iesu Grist wedi dod i'r byd i fyw bywyd perffaith yn eich lle chi. Fedrwch chi ddim fod yn berffaith. I fynd i'r nefoedd, mae rhaid chi fod yn berffaith. Ond fe dwedodd Iesu Grist, fedrwch chi ddim fod yn berffaith. Rhaid i fi byw bywyd perffaith yn eich lle. Ond wedyn, mae rhaid cael cosp. Rhaid i bob pechadur cael ei gosbi. Ond fe dwedodd Iesu Grist, gymerau'r gosb yn ei lle nhw. Fe na i gymryd y gosb ar y groes, fe ddioddefo i effer yn ei lle nhw. Dyna beth dath Iesu Grist i wneud. A fe dath e roed ei ddwylo pyr ar led, ar y groes, mwyn cymryd eich cosb chi a fi. Ond chi'n gwybod be, mae yna llawer wedi clywed y neges yna. A wedi clywed fod rhaid dod at Grist, a rhaid gofyn iddo fe faddau ni. Rhaid i ni weld ein pechod, a rhaid i ni edifarhau o'n pechod, a rhaid i ni gredu yn Iesu Grist. Mae pobl wedi clywed na sawl gwaith. Mae yna rhaid i clywed syl ar ôl syl ar ôl syl. Ac eto wedi penderfynu troi cef. Mor agos. O'n i mor agos i'r tŷ bwyta, allai'n credu. O'n i mor rwystredig ar ôl ffyn o mas, o'n i'n rhyddhad hefyd, achos o'n i'n meddwl, bydd dim lle i fita dim un noson. Ond o'n i mor agos a wedi goffa cerdded nôl. Ond mae hwn llawer mwy pwysig. Bod yna rhai yn dod mor agos i glywed yr Efengil ac eto mor bell. Dwi'n meddwl na aml, bues i blynyddoedd yn ôl yn America, Niagara, lle mae'r dŵr yn pistillo lawr yn Niagara. Mae'n frawychus. A'r hanes y teulu bach ath dros yr ochr. Wel, un ath dros yr ochr. Nath un foddi, nath y ferch oedd yn 19, dwi'n credu, a'r brawd oedd yn 12, dwi'n credu, ath y brawd drosodd, ond yn rhyfeddol, wirthiol, allech chi ddweud. Gafodd ei achub ar y gwaelod, dwi'n gwybod bod yna rioed i digwydd o blaen ac ers hynny. Ond y ferch dwi eisiau sôn amdano, oedd y ferch yn agosau at yr ochr. Dwi'n credu oedd e rhywbeth fel o fan hyn at y sedd flaen fyna. Ac oedd un yn hedfan lawr, y dŵr yn mynd yn gloi. Ond oedd yna bobl ar yr ochr ble chi'n sefyll, a fi ys i'n sefyll yna. Ond fe wnaethon nhw dal ar ei gilydd a gweld hon ac ymestyn ei braich allan a gafel yn ei braich a'i tynnu hi mewn. A gafodd ei hachub. Ond dychmygwch chi be fyddo fel pe tyn nhw wedi rhoi ei braich allan a cyffwrdd ei bus a hi mynd dros yr ochr. Dychmygwch, mae o ofnadw. Y stori'n ofnadw. Ond sawl un sydd wedi bod yn y sefyllfa yna. Mae'n sefyllfa erchill, yn diwy? Mae'n rhaid bod yna gannoedd ar filoedd o bobl sydd wedi bod mewn sefyllfa tebyg, rhywun ar fi'n achub nhw, ond ddim yn gallu gafel arnyn nhw. Ac yna maen nhw'n cael ei sgibo i ffwrdd. Mae'n dychryn chi, mae'n dragedy, ond chi'n gwybod beth, mae hwnna'n dragedy, ond dyma chi tragedy ysbrydol. Ac mae'n dor celonus bod yna rai yn gallu dod i oedfa ac maen nhw mor agos ac dyn nhw ddim yn gweld dim byd yna. Maen nhw'n troi ffwrdd. Mae blwyddyn arall yn mynd heibio nes bod ni'n canu carolau to. A blwyddyn arall yn mynd heibio ac yna rhai byth yn dod nôl. Mae rhai heb fod mewn degawd. Ac wedi clywed yr Efengil am flynyddoedd, ac wedi dod mor agos, ac efallai wedi teimlo rhywbeth, wedi teimlo euogrwydd a teimlo rhywbeth, ac yna rhywbeth i dod i'r meddyliau, wedi tynnu sylw nhw, ac maen nhw'n troi ffwrdd. Ddim yn meddwl bod dim byd fan hyn i fi diolch yn fawr, well gen i'r byd, well gen i'r partio yn ystod y dolyg, well gen i cael y ddiod a gallu anghofio fy mhroblemau i, well gen i gymryd cyffuriau, well gen i pob math o bethau mwyn anghofio problemau bywyd a fedrai fwynhau fy hunan yn deffro gyda pentos ofnadw, dilyn y canlyniadau erchill. Fedrai byw fy mywyd i neb yn rhoi unrhyw cyfyngiadau, neb yn rhoi rheolau i mi, dwi eisiau byw fel ydw i eisiau. Ond nid dyna sut mae'r byd yn byw. Ond beth sy'n drist yw pan mae'na rhai wedi dod i'r oedfa, wedi clywed ac wedi troi ffwrdd. Mor agos. Ond chybod beth arall sydd wedi taro fi? Dwi jyst yn meddwl am y cwpl yna fi oedd siarad â fi. Ond nhw'n eitha hyderus. Naethon nhw ddweud, dwi'n siŵr, ond wedyn dwi'n dweud, os dim byd lan fyna, dyn nhw, ewch ffordd na.
A wnaethon ni wrando, beth ni ddim wedi gofyn yn nhw, byddwn ni wedi cerdded lan y stryd, a fyddwn ni wedi ffeindio tŷ bwyta, car wedi fita mynd nôl. Fe roddo nhw'r cyngor anghywir i ni. Ddim yn fwriadol falle. Mae yna lot o lefydd yn rhoi y cyngor anghywir. Mae llywodraethau yn rhoi cyngor anghywir, yn dweud beth sy'n dderbyniol a beth sydd yn ddim yn dderbyniol. Mae yna grefyddau yn dweud beth sy'n iawn a sydd ddim, ac maen nhw'n rhoi cyngor anghywir. Mae yna rai pobl yn dweud, peidiwch yn mynd at rei na, maen nhw'n pregethu, neithafol. Dwi wedi clywed hwnna'n ddiweddor, i ni wir yn eithafol yma. I ni wedi colli popeth, pob synwyr, ac i ni wedi mynd mor eithafol, mae'r efengil wedi mynd mor gyfyng ac mor gul, pidwch a gwrando arnyn nhw, ewch rhywle arall. Ac maen nhw'n dweud, ewch i rhyw gapel arall, rhywle fwy ysgafn, rhywle sydd yn caniatáu i chi fyw fel chi moyn, rhywle sydd yn caniatáu i chi pechu fel chi moyn. Dyna chi'r cyngor sy'n cael ei roi. Mae'n tragedi pan mae pobl yn rhoi y cyngor anghywir. A fedra i ddweud hyn i chi, dyma'r cyngor cywir, dewch at Grist. Mae'n hyfryd i clywed diwedd y stori yma. Diwedd hanes i'r doethion, Matthew 2:10 ymlaen, a phan welsant y seren llawen y chasant a llawenydd mawr dros ben, a phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda mair ei fam, a hwy a syrthiasant i lawr ac a'i haddolasant ef, ac wedi agored ei trysorau a offrymasant iddo a'n rhegion a'i athys amir. Yn syth fe welon nhw mab Duw, ac roedd na lawenydd. Beth am y bugeiliaid? Wel, Lyc 2:16, a hwy a ddeithant ar frys, ac a gawsant Mair a Joseph a'r dyn bach yn gorwedd yn y presef. Fe eithon nhw ar frys, ac fe ddeithon nhw hyd iddo fe. Fe wnaethon nhw ffeindio'r Iesu. Dyw e ddim yn hanes agos ac o mor bell. Fe wnaethon nhw ddod yn agos a dod o hyd i'r Iesu. Bydde fe'n hyfryd. Beth tawn ni'n cael clywed am un neu fwy sy'n nid yn unig wedi dod yn agos. Bod ni'n ddiolchgar i weld pobl yn dod i'r cwrdd. Ond am oes drist, i ni'n cael ambell un yn dod i'r cwrdd yma, ar y sil fawr ddim. Dyna yw hanes eglwysi yn y dyddiau yma. Pobl di troi cefn ar Grist. Ond mor hyfryd fydde clywed am nid rhai wedi dod yn agos i'r oedfa. Dwi hwnna ddim byd. I ni'n falch ac yn ddiolchgar, ond beth i ni eisiau yw bod chi'n dod yn agos a dod o hyd i Grist. I'r baba yn gafodd ei eni mwyn tyfu i farw ar y groes. Hynny yw, i chi ddod yn agos at yr efengil. I chi ddod yn agos at y person sydd wedi marw yn eich lle, a'i fod yn dod yn waredwr i chi. Yr addewid, un o fy hoff adnodau fi sydd yn Eseia 55:6. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef, gelwch arno tra fyddo yn agos. Os yw presenoldeb yr arglwydd yn agos, newch rhywbeth amdano. Beth ych chi fod i wneud? Wel, yn gyntaf, ydych chi wedi gofyn iddo ddangos i chi eich pechod. Os ydych chi wedi eich chi'n dechrau teimlo'ch pechod, beth ych chi fod yn wneud nesaf? Dangos i mi Grist. Gweddiwch y bydd Duw yn dangos i chi Iesu Grist. Be mae wedi wneud drostoch chi, bod wedi talu'r pris. A dyma'r addewid, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef. Gelwch arno tra fyddo'n agos. Os newch chi alw, be fyddwch chi yn ei gael. Ac fe fydd yn maddau, mae wedi addo fe hoff adnod arall yw, ni fydd neb yn cael ei troi ffwrdd. Pob un a ddaw at Grist, does dim troi ffwrdd. Wel, ein gweddi yw na fyddwch chi'n un o'r rhai hyn oedd yn agos iawn. Mae yna ormod ohonyn nhw. Mae'n ormod i ni'n nabod gormod sydd wedi dod yn agos iawn. Ond mae'r byd wedi profi yn ormod o demtasiwn ac maen nhw wedi troi ffwrdd. Y byddwch chi'n dod at Grist ac fel y doethion a'r bugeiliaid, y byddwch chi yn dod ac yn ei gael ac yn ei fynwesu, yn ei gofleidio ac yn ei dderbyn ac y bydd yn dod yn bopeth i chi. Wel, i orffen ein gwasanaeth gen i ganu Carol rhif 15. Dwi'n hoffi gorffen a hon. Dwi'n aml yn dweud, dwi'n gwrando ar y dôn yma, yn Saesneg, neu chi'n clywed mewn gwahanol llefydd pan chi'n mynd i siopeg yn y blaen,
A dwi'n yn golygu dim byd fawr I fi pan dwi'n clywed efo yna, pa mae yn y Gymraeg i'r geiriau yma. Mae'r holl dôn yn trawsnewid, a mae'r geiriau yn neidio allan, yn enwedig ar y diwedd. Na I ddarllen y bennill olaf i'ch, wel, yr un cyntaf yw heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist. Ond y bennill olaf, canu wnau'r angylion, canw ninnau nawr, seiniad telyn calon, glod yw gariad mawr, ac yna fan hyn, Iesu bendigedig. Fyddo pwc yn can, fore di nadolig yn ei eglwys lan. A dyma I chi, uniglod fori Crist. A dyna chi air, Iesu bendigedig. Wel, gadewch ni sefyll I ganu'r carol olaf, carol rhif 15. Nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.